Երեւանայ ձայնէն մեր հաղորդումը։ Անոնք, որոնք միացան մեզի մեր եթերէն, կրնաք այս պահուս հետեւիլ նաեւ Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով։ Ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Յակոբը եւ Հուրին։ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք ՀՅԴ Սարդարապատ կոմիտէի քարոզչական յանձնախումբէն ընկերուհի Նարէ Գալեմքերեանը։ Բարի լոյս, ընկերուհի Նարէ, ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ։ Եւ մեր ընտանիքի անդամներէն Լուսիկը, սիրելիներ, բայց յիշեցնեմ, Անժելինա Սարգսեանն է, բայց մենք պիտի հիմա հետը զրուցենք իբրեւ Լուսիկ, որպէսզի մեր փոքրիկ ունկնդիրներն ու ակնդիրները քիչ ետքը, երբ որ տեսնեն, ճանչնան, որու մասին կը խօսինք։ Աղջիկներ, բարի եկած էք, ինչպէ՞ս էք։ Փառք Աստուծոյ։ Մենք այսօր պիտի անդրադառնանք ՀՅԴ Սարդարապատ կոմիտէի կազմակերպած յատուկ այս ծրագիրին, քարոզչական յանձնախումբի կազմակերպած ծրագիրին, բայց ասպէս կ'ուզեմ անգամ եւս Լուսիկին հետ նախ յիշեցնել, որ մեր ունկնդիրը հիմա, որովհետեւ նախքան channel-ը բացուի եւ մենք խօսելու սկսինք, կ'ըսէի, որ ինչ գեղեցիկ է մթնոլորտը, երբ որ կը տեսնես փոքրիկներուն ուրախութիւնը, երբ որ Լուսիկը կը տեսնեն։ Հիմա այս քանի մը առիթներով ներկայ գտնուեցայ եւ գիտեմ, այսինքն, տեսայ, աչքովս տեսայ, ականատես եղայ, ինչպիսի նայուածքով կը դիտեն եւ ինչպիսի ուրախութեամբ։ Որքան այսպէս քեզի համար, Լուսիկ, այս ուրախութիւնը քու կեանքիդ մէջ բաժին մը դարձած է եւ նաեւ պէտք է ըսել, որ քու ամէն մարդ աս կեանքի մէջ ներքին դժուարութիւններ, նեղութիւններ ունի, որքանով կը մոռցնայ այդ բոլորը։ Ուրեմն բարի լոյս բոլորին եւ կը սպասեմ իմ փոքրիկ ընկերներս դպրոցէն, հետ վստահ պիտի դիտեն։ Ուրեմն, ինչպէս ըսի քիչ առաջ, որ հեծիկով երբ մուտք գործեցիր, ինչ ուրախացան փոքրիկները, իսկապէս չէք հաւատար, որ ինծի համար այս բոլոր աշխատանքները գործ չեն։ Ես հաճոյք կ'առնեմ, շատ կ'ուրախանամ։ Գիտէք ինչպէս, այսինքն, երբ թատրոն մը պատրաստեմ, մի քանի ազգականներս փոքրիկներու կը հրաւիրեմ փորձերու, միայն որպէսզի տեսնեմ իրենց աչքերը, դիտեմ ինչ պիտի ընեն, այսպիսով կը գիտնամ, որ յաջող պիտի ըլլայ կամ յաջող պիտի չըլլայ։ Պզտիկներու ուրախութիւնն է, որ այսպէս սիրտդ կ'ուրախացնէ, անմեղ են, մեծերէն աւելի փոքրիկներու հետ աշխատիլը շատ-շատ հաճելի է։ Մանաւանդ անցած անգամ փոքրիկ մը քովս եկաւ, այսպէս ինծի նայեցաւ, ըսաւ. «Կարծեցի ամբողջ կեանքս քեզի պիտի տեսնեմ, քեզի տեսայ»։ Լուրջ, հիմա դիմացիր, եկուր դիմացիր հիմա, մենք այդպես արտայայտուի։ Ինչ անմեղ են, եւ անոր համար, գիտես, մեծը կրնայ քեզի ըսել, որ քեզի կը սիրէ կամ կը ժպտայ դէմքիդ, բայց կրնայ կեղծ ըլլալ, բայց փոքրիկը չէ։ Այդ ուրախութիւն է։ Ճիշդ, ճիշդ։ Լաւ, մենք խօսինք ՀՅԴ Սարդարապատ կոմիտէի քարոզչական յանձնախումբին մասին, թէ ինչպիսի ծրագիրներ կը կազմակերպէք եւ ինչու Լուսիկը։ Ուրեմն, մենք աւանդութիւն դարձուցած ենք ամէն տարի Զատկուան առթիւ Պուրճ Համուտի հայ ընտանիքներու զաւակները հրաւիրել ակումբի բակէն ներս, ուրախ մթնոլորտ մը ստեղծելու համար։ Անցեալ տարի դժբախտաբար չկրցանք, որտեւ նոյն շաբաթ այլ ձեռնարկներ կային, բայց այս տարի, երբ որ սկսանք ծրագրել, շատ երկար չմտածեցինք, թէ որու պիտի բերենք, արդէն Լուսիկը, գիտէք, մեր գաղութի մէջ շատ սիրելի, հարազատ դէմք է, հարազատ դէմք դարձած է փոքրիկներուն կողմէ։ Հետեւաբար անմիջապէս կապուեցանք Լուսիկին եւ ինքը մեծ սիրով ընդառաջեց եւ մենք սկսանք կազմակերպչական աշխատանքները։ Այո։ Իսկ հիմա այս համախումբ, այսինքն հաւաքը կ'ենթադրեմ նաեւ փոքրիկներուն առիթ տալ նաեւ միեւնոյն ժամանակ ժողովուրդը այսպէս ակումբին աւելի մօտեցնել, ըլլան, նաեւ այդ միացումը կը կարծեմ, որ այս օրերուն շատ կարեւոր է, որովհետեւ չես կարծեր, որ social media-ն իր մեծ ազդեցութիւնը ունի, պզտիկները իրենց ցելյուլերներուն, իրենց ձեռքերուն վրան է, իրենց ձեռքէն չեն հաներ։ Չես կարծեր, որ այդ ալ նաեւ բաժին մըն է այս ծրագրին։ Կարեւոր է։ Նախքան ատի ըսեմ, որ արդէն այս մեր աշխատանքին մաս կը կազմեն նաեւ Ռոստոմ պատանեկան միութեան պատանիները, ՀＯՄԵՏՄ-էն Պուրճ Համուտի սկաուտները, ԼՕԽ-ի տիկինները, այսինքն շատ գեղեցիկ, հաճելի երեւոյթ մըն է, որ Պուրճ Համուտի տարբեր միութիւնները, այսինքն մեր քոյր միութիւնները մեզի օգտակար կը դառնան այս ձեռնարկը յաջողցնելու։ Եւ կարծեմ, երբ որ փոքրիկները հոն գան, երբ տեսնեն այդ գայլիկները, արծուիկները, պատանիները մեր աշխատանքի մաս կը կազմեն, կարծեմ պիտի քաջալերուին եւ իրենք ալ պիտի ուզեն աս միութիւններուն անդամակցիլ, այսինքն տարբեր աշխատանքներով պիտի մեզի օգնեն, պիտի զարդարանքներ պատրաստեն, հաւկիթները ներկեն, այսինքն բաւական ճոխ յայտագիր մը ունինք։ Վստահաբար։ Լուսիկ, ամէն անգամ որ կը դիմեն քեզի տարբեր ձեռնարկի մը համար, օրինակի համար, դպրոցները երբեմն կը դիմեն քեզի, որպէսզի մանուկներուն յայտագիր պատրաստես։ Կամ դու քու անձնական յայտագիրներդ տուր, Հոյտա Սարդարապատ կոմիտէն ըլլայ, կամ այլ կոմիտէներ, կամ այլ ակումբներ, օրինակի համար, կը դիմեն քեզի։ Ամէն անգամ ինչպէ՞ս կը պատրաստես իւրաքանչիւր ծրագրի համար, այսինքն, նորութիւն բերելը դիւրին բան չէ, մանաւանդ մանկական մարզէն ներս, այդքան ալ դիւրին չէ, մենք կը կարծենք, որ մանկական յայտագիր ներկայացնել, դու ո՞վ ըսաւ դիւրին է։ Փոքրիկները շատ ալ շուտ կը ձանձրանան, մանաւանդ հեռացանը վարժուած են, շատ արագ, այո, արագ, այո։ Քիչ առաջ կը խօսէիք բուլինգի մասին։ Ես գրեթէ վերջին թատրոններս միշտ կը փորձեմ այդ բուլինգի նիւթերը, քանի որ շատ կը լսեմ, նոյնիսկ իմ խումբիս մէջ պատահած է, հիմա շատ չեմ ուզեր, այսինքն, խորը մտնել, բայց եթէ գաս դիտես իմ խումբս, կայ կարճը, կայ երկարը, կայ գիրուկը, կայ նիհարը շատ։ Միշտ կ'ուզեմ այսպէս փոքրիկներուն բան անել, որովհետեւ կու գան կ'ըսեն, որ ինքը ինչու չի կրնար պարել, որովհետեւ քիչ մը լեցուն է։ Չէ, ոչ, ո՞վ ըսաւ, բոլորս նոյնն ենք, բոլորս հաւասար նոյնն ենք, միշտ խումբիս կը փորձեմ բացատրել, եւ փոքրիկներուն շատ կարեւոր բան է, ասենք, շատ ձանձրացող են, շուտ ձանձրացող են, ճիշդ է, պիտի ճոխ բան մը ներկայացնես, բայց բան մըն ալ պիտի սորվին, պէտք է սորված դուրս գան, գոնէ, ասենք, բան մը, պատգամ մը պիտի առնեն, չէ՞, բան մը։ Իսկ ամէն անգամ կը փոխես այդ պատգամը նիւթին համեմատ։ Այո, նիւթին համեմատ։ Այսինքն նայած ուր կ'երթաս այդ իմաստով։ Նայած դիտողները քանի տարեկան են, ով են, ասենք, ինչի մասին է, ասենք, ձեռնարկը, այդպես։ Այդպես կ'որոշես։ Նարէ, երբ որ կը խօսինք մանկական ձեռնարկներու մասին, հիմա կրնայ ըլլալ հին սերունդը լիբանանեան մանկական այդ յայտագիրները կը յիշէ, հիմա ներկայիս ընկերային ցանցի վրայ, օրինակ, Միս Ռեյչըլի գաղափարը կայ։ Վստահ տեսած ես TikTok-ի վրայ, երեւցած է, հիմա ելած է Միս Ռեյչըլը դիմացդ։ Այդ ավելի շատ ավելի toddlers, այսինքն նորածիններու։ Այո։ Հիմա կայ ուսումնասիրութիւններ, վստահ եմ որ գիտես, որ, այսինքն, որքան լսատեսողական բաները կարեւոր են, նաեւ կարեւոր է իր լեզուին համար, որպէսզի իր լեզուն, այսպիսի, օրինակի համար, երբ որ պզտիկները տան մէջ հայերէն քիչ կը խօսին, ընդհանրապէս հիմա անգլերէն կը խօսին արդէն, ընկերային ցանցի պատճառով, դպրոցը անգլերէն սորվելու պէտք չունի, անգլերէնը սորված կը ծնին հիմա երեխաները, այսինքն։ Կը կարծես, որ նաեւ այսպիսի ձեռնարկներ որքանով կ'օգնեն նաեւ լեզուի, այսինքն արեւմտահայերէնի պահպանման, որպէսզի ինք հայերէն խօսի, եւ որքան ուշադրութիւն կը դարձնէք դուք իբրեւ յանձնախումբ այսպիսի ձեռնարկներու։ Այո, անշուշտ շատ կարեւոր է, որովհետեւ, ինչպէս ըսիր, ընտանիքի մէջ այ կը խօսին, բայց հիմա, ինչպէս գիտէք, արդէն դժբախտաբար շատ օտար ամուսնութիւններ կայ, արդէն լեզուն կը սկսի կոր արաբերէն, անգլերէն շատ խառնել, հիմա դպրոցն ալ, այսինքն, իր մեծ դերակատարութիւնը ունի, բայց արտադասարանային, դպրոցային աս ձեռնարկները շատ կարեւոր են, այսինքն, պզտիկը գայ, լսէ եւ իր սիրած, այսինքն, իր սիրած կերպարներուն կողմէ լսէ, աւելի շուտ կ'ընկալէ, ուր է որ, ասենք, գունաւոր, գեղեցիկ կերպարներ, իրեն հայերէնով խօսքեր, բաներ կը փոխանցեն, շատ մեղրով կը դրեմ, որքան փոքրիկներ ունիմ, որ արաբական դպրոցներ կը յաճախեն, փոքրիկներ են եւ միշտ թատրոններուս կու գան, անուն կրնամ տալ, այսինքն, քանի փոքրիկներ կան, որ իսկապէս արաբական դպրոցներ կը յաճախեն եւ թատրոններուս կու գան եւ իրենց մամաները կ'ըսեն, որ քու պատճառովդ է, որ հայերէն գիտեն։ Հայերէն կը խօսին եւ մէկ հատ, չեմ գիտեր, եթէ տեսաք իմ էջերուս վրայ, արաբ աղջիկ մը կայ, որ բնաւ հայերէն չի գիտեր։ YouTube-էն դիտած է ինծի եւ օթիստիկ է ինքը, case է, օթիստիկ է, եւ չեմ գիտեր ինչու սիրած է, առանց հասկնալու, հիմա հայերէն սկսաւ սորվիլ։ Ես ըսի, ինչ ուրախ բան է, որ ես արաբ մէկու մը այսպէս inspire ըրի, որ հայերէն սորվի, ինչ ուրախութիւն։ Իր երգերուն ալ ընդմէջէն երգեր, երբ որ կը սորվին, որ արդէն ամէն մէկ երգն ալ իմաստ ունի, պարզ բառերով, բաներով, այսինքն շատ կարեւոր է։ Մենք միշտ, այսինքն, մէկ ծրագիրի մէջ միշտ կ'ուզենք, որ մեր շեշտը դնել թէ մանուկներուն, թէ երիտասարդներուն վրայ, եւ, այսինքն, կարեւոր նախաձեռնութիւն է, եւ միշտ մեր շուրջը մնան հայկական միութիւններու միջավայրի մէջ մնան։ Ապագան իրենք են։ Այո։ Վստահաբար իրենք պիտի շարունակեն մեր գործը։ Որքանով նաեւ մեր աւանդութիւններն ու սովորութիւնները կը ներառես քու նիւթերուդ մէջ, որովհետեւ մենք շատ կ'անդրադառնանք, որ այս օրերուն օտար մշակոյթներէն ազդուելու, ոչ թէ օտար մշակոյթները արդէն շատ արագ կ'առնեն, որովհետեւ անոնք գրաւիչ են, շատ աւելի արագ կը հասնին, բայց եւ աւելի դիւրին է իրենց համար, դժբախտաբար, տարօրինակ է, բայց ես կը հաւատամ, որ ինչու նախ քուկդ, քու կինդ ունեցիր, եթէ դու նույնիսկ ուրիշինին պէտք չես ունենար։ որքանով կ'օգտագործես եւ, այսինքն, տեղ մը նաեւ այդ ալ կ'անցնի, որ ինք նաեւ պահպանէ իր մշակոյթն ու աւանդութիւնը։ Նախ այն ալ ըսեմ, որովհետեւ մենք, ես երբ, ըսենք, Վանայ Ձայն սկսայ Լուսիկն ու Մեծ Հայրիկը, միշտ երգեր կ'ուզէի եւ միշտ նոյն երգերն էին գրեթէ, սահմանափակ երգեր էին, միշտ նոյն երգերն էին, նոյն երգեր։ Այո, դժբախտաբար, ես որոշեցի Նոյնագիրքերն են։ Որոշեցի յայտագրիս համար երգերը արձանագրել, գացի, գրեցի մի քանի երգ եւ արձանագրեցի, այդպիսով սկսաւ։ Անոր համար հետո մտածեցի, որ եթէ մենք ունենանք, չեն երթար ուրիշ երգեր, ասենք, եթէ նոյն երգը, որ իրենք կը սիրեն, հայերէնով ունենան, հայերէնը կը լսեն։ Եւ այսպիսով ալ ես միշտ իմ շոյերուս ատեն ալ քիչ մը անգլերէն, քիչ մը այդ իրենց սիրած բաներն ալ պիտի ներառես, որպէսզի քաշես իրենց եւ թէ այդ անգլերէնի հաճոյքը ստանան, թէ հայերէնն ալ եւ միասին այսպէս ուրախանան։ Այո, իսկ գալով աւանդութիւններուն, այսինքն, երբ որ հիմա Սուրբ Զատիկ կը մօտենայ, Ծաղկազարդը կը մօտենայ, Բարեկենդանը, օրինակի համար, կարեւոր աւանդութիւններ, անպայման այդ պատգամները կ'անցնես, որ իրենք նաեւ գիտնան, ծանօթանան Զատիկ ինչ կը նշանակէ, որովհետեւ ծնողքը դպրոցը որքան բացատրեն իրեն, խաղով պիտի, խաղով կամ դուն եթէ ըսես, մտիկ կ'ընեն, տարօրինակ է, չէ՞, այդպես է։ Անցած անգամ ինձի մէկը բան մը Ծնողները չեն ըսեր, դուն ըսէ իրեն։ Անցյալ անգամ խնդալիք բան կը պատմէի, անցյալ տարի Ծաղկազարդին փորձեցի եկեղեցի մտնել, չհաջողեցայ արդէն, դժուար եղաւ։ Մաման էր, ինձի պզտիկս ըսէ՝ «Թող լաւ ուտէ»։ Մտիկ կ'ընենք քեզի։ Պատկերացնէ, այո։ Այսպես շատ, այսպես խնդալիք էր եւ ուրախացա, կ'ուրախանաս, բայց տեղ մը որ ազդեցություն ունիս, այսինքն, այո։ Որքան ազդեցություն ունի։ Ինչ խնդրանքներ խնդրեցի, հետո կ'ըսեմ ձեզ։ Հետո պատմեմ ես ինչեր ուզեցի։ Գիտես, բանջարեղէն չուտեր, կոշիկը թող հագնի, մամային թող չի Ես անուղղակի օրէն անցած անգամ, օրինակ, թատրոնիս մէջ, թութակս որ եկած էր, թութակիս ըսի, որ միայն հետս պիտի խաղաս։ Իրենց համար message էր, որ ըսի, որ միայն հետս պէտք է խաղա, չէ՞, ուրիշներուն հետ պէտք չէ խաղա։ Իրենք՝ «Ոչ, ոչ, ոչ»։ Այսինքն, անուղղակի ձեւով կը սորվեն։ Ոչ թէ կ'ըսենք, որ պէտք չէ խաղաք, ոչ։ Ճիշդ է։ Ես ինձմէ ելաւ իրենց, որ իմ հետս միայն պէտք է խաղա իր թութակ։ Թութակն ալ ըսաւ, բոլորս ընկերներ ենք, այսինքն, փոքրիկներն ալ շատ խանդավառուեցան, «Ոչ, միայն հետդ չէ, միայն հետդ չէ»։ Այսպես փոքրիկներուն, ես բանի, այսինքն, ես ալ իրենց պէս կ'ընեմ ես ինձի, որպէսզի իրենք ալ Այո, իրենց ընկերներ ենք, որ հասկնաս։ Անոր համար օր մը չէք լսեր, որ ես կ'ըսեմ փոքրիկներ, ոչ, ընկերներ, որովհետեւ ես իրենց տարիքն եմ։ Այսպես։ Վստահաբար։ Նարէ, հարցումս կը վերաբերի մանրամասնութիւններուն, այսինքն, ձեռնարկը երբ տեղի պիտի ունենայ, ժամը քանին, ինչպես եւ ովքեր կրնան դիմել, եթէ տոմսի սակ ճշդուած է, հիւրասիրութիւն պիտի ըլլայ, մեզի քիչ մը մանրամասնութիւն։ Ուրեմն, մեր ձեռնարկը տեղի պիտի ունենայ ուրբաթ օր, ժամը 4:30-էն սկսեալ, Սարդարապատ ակումբի կից բացօթեայ բակին մէջ։ Ուրեմն, 12 տարեկանէն վար փոքրիկները կրնան արձանագրել իրենց անունները։ Մուտքը անվճար է, հրաւէր է շրջանի բոլոր փոքրիկներուն համար։ 4:30-ին կու գան, իրենց անունը կու տան մուտքին եւ կը մտնեն։ Ուրեմն հոն պիտի ըլլան անշուշտ ուտեստեղէն կայ, հաւկթախաղ կայ, տարբեր տեսակի զուարճանքներ կան այնտեղ, եւ արդէն հետո Լուսիկը պիտի ելլէ եւ մէկ ժամնոց յայտագիր մը ունի, որմէ ետք մենք պիտի քիչ մըն ալ շարունակենք հաւկթախաղ եւ շահողն ալ նուէր մը, նուէր պիտի ստանայ։ Այդ դժուար է, բայց գիտեմ։ Հաւկթախաղին օրինակի համար, այո, այդ աւանդութիւններուն մէջ ինչ լաւ է թագաթոքէին պատմութիւնը գիտնան, որ հայկականը, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն, Սարդարապատ ակումբի Facebook-ի page-ին վրայ մենք դրած ենք փոստերը, թիւերն ալ կայ, եթէ կ'ուզէք հիմա ալ կրնամ ըսել թիւերը։ Երկու թիւ կայ, 03 156 431 եւ երկրորդ թիւը 03 263 924։ Կրնաք կապուիլ WhatsApp-ի վրայ եւ ձեր զաւակներուն անունները արձանագրել։ Հիմա մուտքը ազատ է, ինչպես որ ըսաւ, պարզապէս երբ որ անունը դիտակ, թիւի պատկերացում ունենանք, որովհետեւ ատոր հիման վրայ ալ մենք դասաւորումներ պիտի ընենք։ Վստահաբար։ Շատ լաւ, Լուսիկ, այս, ուրեմն ծրագրին համար ինչ պատրաստած ես, առանց անակնկալները բացայայտելու, բայց գոնե բան մը այսպես մեզի ինչ կրնաս ըսել, որ Ուրեմն կրնամ ասել, որ փոքրիկները քրտնած տուն պիտի վերադառնան։ Ատքան։ Այո։ Մէկ խօսքով, ծնողները հանգիստ պիտի քնանան, պզտիկները կանուխ գիշերը։ Այո, շատ մամաներ, շաբաթ որ շոն կ'ընենք, միւս օրը կիրակին, Փոքրիկը, ըսենք, շաբաթ եկաւ, կիրակի կը լսէ, թէ նորէն կայ, նորէն կը բերեն նոյն շոյին։ Այսպէս խանդավառ կ'ըլլան, ուրախ կ'ըլլան, մաման կ'ըսէ, որ տուն գնաց, արդէն ինքնաշարժի մէջ քնացաւ։ Մամաներն ալ հանգիստ, հապա։ Գիտէք, մեր փոքրիկները մէկ բան կարօտ ունին, որ մենք ուր որ ըլլայ, չենք ձգեր բարձրաձայն խօսին։ Ճիշդ է, միշտ կ'ըսենք, հիմա դասարանն ես, հիմա տունն ես, հիմա դաս ունիս, հիմա նստիր։ Ճիշդ է։ Անոր համար, երբ Լուսիկին քով գան, գիտեն, որ կրնան իրենց ուզածը ընեն, եւ մամաներուն կ'ըսեմ, այսօր պիտի ներէք մէկ ժամ, ձեր գլուխը քիչ մը պիտի ցաւի։ Այո, բայց ատ ալ կարեւոր է, որովհետեւ մանաւանդ մենք մեր սերունդի պարագային մենք փողոց իջնելու, խաղալու կարելիութիւն ունէինք։ Այս օրերուն այդ կարելիութիւնը գրեթէ գոյութիւն չունի։ Հետեւաբար այս պզտիկները կամ լուռ պիտի նստին, կամ իրենց հեռաձայններուն վրայ պիտի ըլլան, իսկ եթէ կատղին, վազվզեն, լաւ, տեղ մը պիտի պարպեն իրենց այդ էներճին, չէ՞, այդ ուժը պիտի պարպեն։ Կը կարծեմ, որ լաւագոյն ձեւն է։ Այո, միշտ կը տեսնենք, որ արդէն Լուսիկին ձեռնարկներուն մէկը աթոռին վրայ նստած չըլլար, կը ցատկռտեն վար։ Գիտէք, ես միշտ այդպէս կ'ընեմ, որ փոքրիկը, ըսենք, 2-3 տարեկան, ինչու այդներ կ'ըսեն, կը պոռայ, կ'ուզէ ձայնը տեսնել, չի գիտեր, որ ձայնը որքան բարձր է, ինչ կրնայ ձայներ հանել, ինչ է իր կարողութիւնները, ձայնի կարողութիւնները, մենք որ թատրոնի դասեր կու տանք, ձայնի կարողութիւնները կը փորձենք, փոքրիկները կայ այսպէս ամենաբարձրը ա կ'ըսեն, կը կենան, որովհետեւ տունը չեն փորձեր, արտօնուած չէ։ Շատ կարեւոր է փոքրիկ մը ձայնը փորձէ, ամէն բան փորձէ, որպէսզի ինքն ալ աւելի ինքնավստահ ըլլայ կեանքի մէջ։ Այո։ Եւ նաեւ կը կարծեմ, որ երբ որ պզտիկները հոն նաեւ իրենք իրենց այդ առիթը տրուած է, երբեմն ձայնէն անկախ, օրինակ, հիմա կը տեսնես, որ կը պարեն, երբեմն ամչկոտ պզտիկներ կը տեսնես ոտքի են, կը ծափեն, գիտես, երբեմն խումբեր կը կազմեն, ընկերներ կ'ունենան, ընկերներ հանկարծ, հանկարծ կը տեսնես ձեռք ձեռքի դուրս կ'ելլեն, կը նային մամաները իրարու, ես աս զաւակ, ես աս չեմ ճանչնար ծնողքը, հոս է կը կարծեմ յաջողութիւնը, չէ՞, եւ կարեւորութիւնը այսպիսի նախաձեռնութիւններուն։ Ատոր համար ալ, Հուրի, մենք կ'ուզենք, որ ասի միշտ աւանդութեան վերածել, այսինքն ամէն տարի առնուազն տարին անգամ մը այսպէս պզտիկները հաւաքել։ Այո, ինչու ոչ, ուրիշ առիթներով ալ հաւաքել, ասենք ուրախ, հաճելի մթնոլորտ մը ստեղծել։ Հայկական միջավայրը, հարազատ միջավայրի մէջ։ Որպէսզի փոքրիկները չստիպուին օտարներու, ճիշդ է, ճիշդ է։ Այո, օտարներուն եկեղեցիները երթալու կամ իրենց արաբական այդ բաները դիտելու, օրինակի համար, յայտագիրները։ Հիմա պիտի երթան, պիտի դիտեն, որովհետեւ մերը սահմանափակ է։ Հիմա անոր մասին պիտի հարցնեմ քեզի, որ մտադիր չես, օրինակի համար, TikTok-ի վրայ, ինչպէս որ Միս Ռեյչելի նման այլ կերպարներ կան, օրինակի համար, մտադիր ես, որ էջ Հիմա մենք մեր YouTube-ի էջ ունենք, որ բաւական, բաւական view ունի, եւ փոքրիկները կը դիտեն, մանաւանդ հիմա սկսած ենք ընել այսպէս, խօսելով, ըսենք, էպիզոդներու պէս բաներ, որ պիտի ծանօթանանք, որպէսզի իրենց բառապաշարը, ըսենք, զարգացնեն։ Ըսենք, A Day at the Zoo, Լուսիկը կենդանաբանական պարտէզի մէջ։ Եւ այսպէս ալ, Կը պատահի, ծանուցում է, YouTube-ի ծանուցում է, կը պատահի։ Այսպէս, որպէսզի ամէն անգամ ուրիշ բաներ դիտելու տեղ YouTube, այսպէս, ուրիշ անուններ չտամ ըսելով, անգլերէնով բաներ կան, չեն սորվիր, ես մտայ դիտեցի, տեսայ, միայն, «Oh, no», այսպէս, ի՞նչ պիտի սորվի բառ ըսել, «Oh, no», այսպէս միայն։ Եւ անոր համար կ'ուշանան փոքրիկները խօսելու, մանաւանդ այս սերունդին։ Հիմա այս սերունդը շատ է, շատ ուշացան խօսելու։ Ուշ կը սկսին, այո։ Որովհետեւ այդ screen-ը միայն կը դիտեն, այսպէս չունին, interaction չի կայ, այդ դէմ դիմաց երբ որ կենան երկխօսութեան, նաեւ ծնողներն ալ զբաղած են այս օրերուն։ Ինչպէս կ'ըսեն, մենք որոշեցինք YouTube-ի էջը ունենանք, որպէսզի to go with the flow, ինչպէս կ'ըսեն, որպէսզի, որովհետեւ ընթացքին հետ, այո, հոսանքին հետ։ Որովհետեւ պիտի չկարողանանք, որովհետեւ պիտի չկարողանանք իրենց այսպէս քաշել, պէտք է իրենց այսպէս իրենց հետ քալենք միասին կով կովի։ Իսկապէս քիչ դժուար է, թէ, այսինքն, դուն պահես աւանդութիւններդ, սովորութիւններդ, լեզուդ, մշակոյթդ, աս նորարարական արդիական Արդէն դժուար էր, աւելիով դժուարացաւ։ Այո, եւ գիտեք, առաջ 13-14 տարեկան փոքրիկները թերեւս կ'երթային, կը դիտէին, հիմա իրենց համար 13, 14, ոչ, մինչեւ 8 տարեկան, 8 տարեկանը, եթե ինքը մեծ կը համարի, մեծ է, վերջացաւ, հեռաձայն ունի, գիծ ունի եւ վերջացաւ, մեծ։ Այդ դժուար է մանկութիւնը, այսպես Տարիները նուազեցան մանկութեան, դժբախտաբար մանկութեան տարիները եւ այդ մանկական երեւոյթները, մանկական իրենց այդ խօսքերը, արտայայտութիւնները կը նուազին օրէ օր։ Այո, այո։ Ասոր երեսէն եւ iPad-ներուն երեսէն, դժբախտաբար։ եւ գիրք կարդացող, հիմա գիրքը կը տեսնեմ, պիտի հարցնէի արդէն, որ գիրքի ծրագիրը ցոյց տանք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, որ Լուսիկը, սիրելիներ, ահաւասիկ գիրքի ծրագիրն ալ իրականացուցեր է, ասի թիւ 1-ն է կը նշանակէ, շարք պիտի ըլլայ, պիտի ըլլայ 4-էն 7 տարեկան փոքրիկներու Լուսիկին գունաւոր աշխարհը, այս է գիրքը, այսպէս մօտեցնենք, որպէսզի ցոյց տաք, Համազգայինի գրախանութ կրնաք գտնել, իսկ տպագրութիւնը Համազգայինի Վահէ Սէթեան հրատարակչատան, ուրեմն հրատարակչատունէն ներս միասնաբար, գործակցութիւն է Համազգայինի հետ ուրեմն։ Շատ լաւ, ես պիտի չընթերցեմ, չնայած շատ հետաքրքրական է նիւթը, նոյնպէս եւ նկարներն ու գրութիւնները մեծ-մեծ, որպէսզի հասկնալի ըլլայ փոքրիկներուն։ Մեզի ի՞նչ կրնաս ըսել, այո, Հրամմէ։ Ուրեմն, այս ալ պատմեմ ձեզի, Շարժա գացած էի, այնտեղ շոու պիտի ընէինք, այո։ Եւ փոքրիկներուն հետ ծանօթացայ, 3 օր ունէի փորձի, որպէսզի յետոյ շոուն ըլլայ, այսինքն ներկայացումը ըլլայ։ Փոքրիկները հայերէն չեն գիտեր, դժբախտաբար։ Շատ հայկական դպրոց չկայ, դժուար էր, այո։ Բայց ինչ ուրախացայ, որ իրենց շաբաթօրեայ այդ դպրոցը կրնայ իրենց հաւաքել, ամէն շաբաթ կ'երթան, հայերէն կը սորվին, հայերէն դասեր կը ստանան, եւ սկսանք այսպէս շաբթուան օրերը իրենց սկսա սորվել երգիս միջոցով, այդ 3 օրուայ ընթացքին շաբթուան օրերը սորվեցան։ Ինչ ուրախացայ, այսպէս չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթշաբթի ըսին, ըսի ոչ ուրբաթ։ Տրամաբանութիւնը ճիշդ է, բայց տրամաբանութիւնը ճիշդ է։ Եթէ ամէնը շաբթիով կը վերջանայ։ Յետոյ ալ, որ ըսի որ ինչու գոյներու մասին ալ երգ չունիմ, որ ինչպէս շաբթուան օրերը 3 օրուայ ընթացքին սորվեցան, ըսի գոյներու մասին ալ բան մը ընենք, որպէսզի գոյներն ալ սորվին։ Այսպիսով կը փորձեմ ամէն ինչի մասին այսպէս երգ ընել, որպէսզի երգելով սորվին։ Այդ գիրքն ալ կու գայ այդ երգէն, երգը կայ արդէն YouTube-ի վրայ, Լուսիկին գունաւոր աշխարհը, որ նախ ծիածանի գոյները կը սորվինք, կը սորվինք ինչպէս կը կազմուի ծիածանը թատրոնին ընդմէջէն եւ գոյները, բոլոր գոյները մենք շատ կը սիրենք եւ կը սկսին գոյներու մասին խօսիլ, իսկ թութակս թատրոնի մէջէն, ասենք, բան եղած է, թութակս, ես թռչունները շատ կը սիրեմ։ Միջետ անուն ունի այս թութակը։ Քուքու թութակը։ Քուքու է անունը, շատ լաւ։ Հա, քուքու գրուեր է, տես, չտեսայ ես։ Ուրեմն ես իսկապէս թռչուն մը ունէի, որ Քուքու է անունը, եւ ես միշտ վանդակէն դուրս կը հանեմ եւ իսկապէս քիչ ետք նկարներ կրնամ ցոյց տալ, ամէն տեղ կը կենայ գլխուս գլխուդ վրայ, ուսերուդ վրայ, այո։ Եւ կ'երգէ, իսկապէս կ'երգէ, if you're happy, այդ երգը կ'երգէ։ Ու անոր համար մի քանի անգամ փոքրիկները, երբ արկած ունեցայ, փոքրիկները անցած ըլլայի եկած էին քովս եւ թռչունները տեսան։ Ամէն, հիմա, մինչեւ այս օրս, խումբիս փոքրիկները, երբ տունդ պիտի գանք թռչուններուն հետ, շատ կապուեցան, անոր համար ուզեցի այսպէս փափեթ մը շինենք, որ Քուքու դնենք անունը, արդէն ունինք նկարները։ Այսպիսով ալ Քուքուին ծանօթացանք եւ միշտ կը սորվինք, որ կենդանիներուն պէտք չէ վնաս հասցնենք, կենդանիներուն։ Ատ ալ կարեւոր երեւոյթ է, անշուշտ։ Թռչունի որսը։ Այո, անտանելի, ամէն տեսակ։ Ուրեմն այսպիսով ալ Քուքուն մեզի իբր թէ պիտի տանի ծիածան, եթէ գոյները գիտնանք, գոյները պիտի համրենք, կապո կապիկը, որ բոլոր փոքրիկները շատ կը սիրեն, են ծաղրածուն, պիտի փորձեմ մտածել եւ օրինակներ տան։ Խնձորը, ձմերուկը։ Այո։ Եւ պզտիկ վարժութիւն ալ կայ ըստ երեւոյթին, չէ՞։ Այո, Լուսիկը կը մոռնայ ինչ դեղին գոյն ունի, վստահ կապոն կ'օգնէ իրեն։ Այսպիսով ալ կանաչը, մանիշակագոյն, սեւ, բոլոր գոյները կը սորվինք։ Վարդագոյն, այո։ Եւ յետոյ կը հասնենք ծիածան։ Կը կապեն իրարու, այո։ Աշխատանքներ ալ կան, կրնան գոյները իրարու կապել, կրնան ներկել։ Ինչ գեղեցիկ է։ Թէ գիրք, թէ վարժութիւն, թէ գրել, թէ ամէն ինչ։ Վստահ եմ, որ մեր ծնողները պիտի ուրախութեամբ գնեն այս գիրքէն։ 5 դոլար է։ 5 դոլար, այնպէս որ մանաւանդ գնելէն, դուք ձեր զաւակներուն գնելէն աւելի նաեւ անպայման նուէր ըրէք այս գիրքը։ Մենք յաճախ կ'ըսենք, չէ՞, այսպիսի գիրքեր, եթէ նուէր պիտի ընէք իր սիրած պուպրիկը, ինքնաշարժը, գեյմը, խաղերը, ինչ որ կ'ուզէք առէք, մէկ հատ ալ Լուսիկին գիրքէն առէք։ Ուրեմն այդ ալ ըսեմ, շաբաթ օր, ժամը 12:30-էն 2-ի միջեւ կրնաք գալ Համազգայինի գրախանութ, որպէսզի ստորագրեմ, կապո կապիկն ալ պիտի ըլլայ, ծաղրածուն ալ պիտի ըլլայ, համեղ բանաններ պիտի բաժնէ կապո կապիկը ձեզի։ Այո։ Ուրեմն մակագրուած գիրքեր, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն կը սպասենք բոլորին, շատ հաճելի անակնկալներ պիտի ըլլայ, դուք ալ հրամմեցէք, Եթէ չեմ գիտեր, փոքրիկ ազգականներ։ Կը հանդիպինք անպայման։ Ուրեմն այս շաբաթ, ժամը 12:30-էն, ժամը 12:30-էն 2, Համազգայինի գրախանութ, հոս Շաղզոյեան կեդրոն մուտքին, սիրելիներ։ Լաւ, Նարէ, վերադառնալով հիմնական նիւթին, այս պարագային ձեռնարկին, մենք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն ուշադրութեան պիտի յանձնենք, քանի՞ ժամ պիտի տեւէ ձեռնարկը, մօտաւոր։ Մօտաւորապէս 2 ժամ։ 2 ժամ, սկիզբը, մինչեւ Լուսիկն ալ 1 ժամ իր յայտագիրը ներկայացնէ։ Ծնողները ներկայ պիտի ըլլան, թէ պիտի երթան, վերջը պիտի գան իրենց զաւակները։ Ոչ, ծնողներուն համար յատուկ տեղ կայ, այստեղ տեղ կայ, այո, կրնան ծնողները հոն մնալ, նստիլ։ Շատ լաւ։ Եւ տարիք կա՞յ, որ այդ տարիքի Տարիքի սահմանում ճշդած է՞ք։ Մինչեւ 12 տարեկան, 12 տարեկանէն վար փոքրիկներուն համար, թատրոններս նոյնիսկ ամսու փոքրիկներ կու գան, կ'ըսեմ, այո, ինչպես, այո։ Ուրախ ենք, այսինքն, եղան մեզի դիմող 1-2 տարեկան, այսինքն, ըսին նորածինները, ըսի հարց չունենք, այսինքն, կրնաք, այո, կրնաք, ըսին, կրնաք գիրկերնիս նստեցնել, բնաւ հարց չկայ, ըսին, կրնաք։ Չի մերժեք մէկը, վստահաբար։ Ըսեմ, որ արդէն մինչեւ հիմա մօտաւորապէս 150 փոքրիկ արդէն իսկ արձանագրուած է, բայց ժամանակ կայ, 150, այո, ուրեմն ընդարձակեցէք, Նարէ, տեղը, կարելի եղած չափով։ Պուրճ Համուտը պիտի գոցենք փոքրիկներով, փակենք փոքրիկներով, ինչ լաւ է իսկապէս, մանաւանդ այս տօնական օրերուն, թէ իբրեւ նախաձեռնութիւն ՀՅԴ Սարդարապատ կոմիտէի քարոզչական յանձնախումբին եւ Լուսիկը, որ այս աշխատանքը կը տանի իբրեւ առաքելութիւն իրեն համար, թէ ուրախութիւն եւ թէ, ինչու չէ, նաեւ պատգամ մը փոխանցելու, նաեւ քաջալերելու պզտիկները եւ իր աշխատանքին ընդմէջէն նաեւ մայրենի լեզուի եւ աւանդութիւններու, սովորութիւններու պահպանման օժանդակելու, չէ՞։ Դուն ալ քու բաժինդ այս ձեւով կ'ընես։ Ամէն մարդ մէկ ձեւով կ'ընէ։ Շատ լաւ։ Գիրքը չմոռնաք, սիրելիներ, Համազգայինի գրախանութէն 5 դոլար է։ Նարէ, վերջին խօսք։ Վերջին խօսք, ուրեմն, տակաւին կրնաք արձանագրուիլ, կ'ընդունինք մենք բոլորը, ուրեմն ուրբաթ օր, ժամը 4:30-էն սկսեալ, Սարդարապատ ակումբի կից բացօթեայ բակի մէջ, Լուսիկին եւ ընկերներուն հետ շատ հաճելի, ուրախ ժամանակ պիտի անցնենք։ Լուսիկ, վերջին խօսք։ Ուրեմն, փոքրիկներուդ ուղղուած։ Ընկերներ, ձեզի շատ կը սիրեմ։ Կը տեսնուինք ուրբաթ օր, Կապօ Կապիկը պիտի գայ, ծաղրածուն պիտի գայ եւ շատ անակնկալներ կան, անհամբեր եմ ձեզի հետ պարելու։ Կը տեսնուինք եւ անպայման կրնաք դուք ալ ներկայ գտնուիլ։ Այո, շատ կհանդիպինք անպայման։ Կրնամ հեծիկովս գալ։ Այո։ Ինչու ոչ, մտածէ, այո, ես հեծիկով մուտքը շատ սիրեցի, հազիւ եկաւ Անժելինան, ատիկ պատմէ իրեն Լուսիկը, որ ինչ գեղեցիկ էր, ես ինչու համար սիրեցի նա, փոքրիկներուն դէմքին, երբ որ այդ խանդավառությունը, այսպես աչքերուն մէջը կը տեսնես բան մը, փայլք մը կ'երեւի։ Եւ այդ փայլքը այս օրերուն քիչ կը տեսնես պզտիկներուն, որովհետեւ մեր առօրեան տաղտկալի է, ձանձրացուցիչ է, ինչպես նաեւ ապահովական դժուար օրերը անցան, տունը մնացին։ Երբ որ այդ փայլքը կը տեսնես, երբ որ կը մտնենք եւ բերանը բաց, ուղղակի կ'ըսեմ, որ այս գործը ասոր համար միայն կ'արժէ շարունակել։ Ատքան։ Այո, իսկապէս, անցած անգամ բեմին վրայ եմ, փոքրիկ մը տեսայ, այսպես նստած է, կը դիտէ, չի կրցայ, կը դիմանաս, ինչպես չի կրցայ, մայկրոֆոնով ըսի, որ վայ, ինչպես ինձի կը դիտես, չդիմացայ, տղայ էր, տղայ էր։ Ինչ կայ, տղայ թող ըլլայ։ Դժուար ըլլայ տղայ մը, որ այսպես քեզի սիրով կը դիտէ, աչքերը կը փայլին, չես հաւատար, կարծես այսպես կը նայի, կ'ուզէ, հմայուած։ Այո, այո, հմայուած է, չէ՞։ Ուրեմն այդ շատ արագ պատմեմ, ինչ պատահած է։ Օր մը թատրոն չկայ, բան չկայ, Տէր Մելքոնեանը փակ է։ Բայց փոքրիկները կը կարծեն, որ Տէր Մելքոնեանը Լուսիկը հոն է, հոն կ'ապրի։ Փոքրիկ մը քեռիին հետ Պուրճ Համուտ եկած, իրեն ըսած է՝ «Հիմա քեզի Լուսիկին պիտի տանիմ»։ Քեռին ալ լաւ կը քալէ կոր, իրեն ըսած է, որ լաւ, ո՞ւր է Լուսիկին տեղը, հիմա այսպես պիտի, 4 տարեկան ինչպես ճամբան գիտցած է, ես ալ չեմ գիտեր։ Միտքը մայր է։ Դրան քով հասած է, ըսած է՝ «Լուսիկը հոս է, դուռն ալ գոց»։ Մարդը սպասած, սպասած, այսինքն կարծած է, որ խանութ մըն է խաղալիքի կամ այսպես։ Մօրը հեռաձայնած, ըսած է, որ աղջիկդ ինձի Լուսիկին բերաւ, բայց մէկը չկայ։ Այդ ալ ըսաւ, որ թատրոն գնա, չկայ հիմա մէկը։ Հոն չապրիր։ Ինձի հեռաձայնեց, խնդացինք, բաւական խնդացինք, ինչ անմեղ են։ Իսկապէս, եւ ինչ պէտք ունինք աս անմեղ արտահայտութիւններուն իրենց, որովհետեւ, ինչպես որ ըսինք, մեր կեանքը արդէն բաւական ծանր է դժուարութիւններով այս երկրի մէջ, ապահովական ու տնտեսական ամէն տեսակ լուրերով, փոքրիկներուն ժպիտը, ուրախութիւնը։ Շատ անգամներ ինձի հեռաձայններ եկած է պատերազմի ընթացքին, որ օդանաւներու ձայնը կրնաս ըսել, որ Կաղանդ պապան է, կը հեռաձայնեմ փոքրիկին, կը խօսիմ, գիտես, ես եւ Կաղանդ պապան անցանք, այսպես, ըսենք, Ինչպի՞ս է ժիտար սաուտը, մանաւանդ ձայնը պատը կտրած ատենը։ Մամաները, որ ինձի կը դիմեն, որ ես իրենց փոքրիկներուն հետ խօսիմ, այդ արդէն ինձի համար մեծ բան է, որ փոքրիկները ինձի կը վստահին։ Այսպես եւ Այսպես ես ալ կը հեռաձայնէի, կ'ըսէի, գիտես, ես եւ Կաղանդ պապան, արդէն Կաղանդը մօտեցած էր։ Այսպիսի բաներ կ'ըսէի փոքրիկներուն։ Շատ եղան այդպիսի պարագաներ, որ ծնողները ստիպուած եղան իրենց զաւակներուն ըսելու, որ կամ Կաղանդ պապան է, կամ որոտումն է, կամ բան, ինչ պիտի, պայթուցիկ է, ինչ պիտի ըսես փոքրիկին, ինչպէս բացատրես, որ թշնամին ձայնի պատը կտրեց, կամ այսինչ տեղը կը զարկաւ։ Ձայն կ'ելլէր, փորձի կ'ըլլային Կաղանդի փորձերուն, պզտիկներն ալ քիչ մը բան կ'ըլլային, մամաները կ'ուրախանային, որ փորձի են, երգ կ'ըլլայ, գոնէ չեն լսեր, գոնէ չեն լսեր։ Տեսէք, հա, ահաւասիկ Լիբանան ձեզի։ Լաւ, սիրելիներ, կը փակենք մեր հաղորդումը, շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Յակոբին։ Նարէ Գալեմքերեանն էր մեր հիւրը, սիրելիներ, ՀՅԴ Սարդարապատ կոմիտէի քարոզչական յանձնախումբէն եւ Լուսիկը Վանայ Ձայնի ընտանիքի անդամներէն։ Ձեզի հետ էր Հուրին, յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեր աշխատանքներուն, բարի եկած էք, ձեր տունն է հոս եւ ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։